Ondeh, baa lai ko, alah sagaek iko, alun juo babini nak. Lai ado nan katuju di ambo. Urang tuo ndak katuju doh. Baa lai ko. Dijodoh-jodohannyo ambo dek urang kampuang. Ndak ado zamannyo kini doh jodoh-jodohan kayak gitu. Kalau kayak giko taruih, itu ndak babini juo ambo doh. Kenapo? Bah. Kenapo? Iko ah. Pusiang palo ambo dek inyo. Sampai kini ko ah, umua ambo ko alah gaek kayak giko, alun juo bini lai. Tampek-tampek urang susah. Manga siko? Iko lah, alun babini dulu. Alun babini lai? Alun. Alun babini lai. Lah bara umua? 29 tahun, Bang. 29 tahun lah gaek tu, alun juo babini lai. Ah, iko lah, Bang, masalahnyo, Bang. Ambo lai ado, Bang, nan tuju di ambo. Tapi urang tuo ndak suko doh, ndak tujunyo doh. Tu, dijodoh-jodohan samo nan lain, Bang. Ambo ndak tuju doh. Nan lain tu urang ma? Urang sakampuang juo, Bang. Urang Minang? Iyo. Nan katuju di awak? Bukan urang Minang. Berarti dijodohnyo di urang Minang, di urang gaek? Iyo. Baa kok ndak tuju? Baa lai, Bang. Namonyo ati, Bang, ah. Awak ndak suko dipasoan, ndak mangko bisa. Nyo bitu. Urang gaek tu, mangkonyo mamasoan awak manikah. Contoh ko pangalaman abang ko, sabagai laki-laki lah. Iyo. Urang gaek tu takuik kahilangan anak. Jadi, kalau ndak di urang Minang, ilang se anak ai gitu. Ah, nan kaduo, urang Minang ko, gadih-gadih Minang ko, gadih nan beradab. Jadi, urang gaek tu mencerminkan diri e. Kalau urang gaek urang Minang tu, nyo ingin mancari anak e ko dapek bini nan modelnyo tu. Nan modelnyo sifat. Ha. Jadi, urang Minang ko kan, gadih Minang ko nyo pekerja keras. Iyo. Nan jaleh nyo bisa maatur pitih. Ha. Nan jaleh nyo bisa maatur pitih. Nyo hemat urang. Ha, nan kaampek, ha, nyo ndak suko poya-poya. Nyo bisa bertahan di ma se, ka ma se awak bawo nyo namuah. Itu gadih-gadih Minang, kelebihan gadih Minang ko banyak. Ha, nan kalimo, nan jaleh nyo beradab. Iyo. Ha, nyo punyo adat. Kalau di lua Minang tu, babini awak dek urang lua Minang. Lalok awak yo lamak, makan kurang lamak. Itu se bedanyo. Ingin lalok lamak, ingin makan lamak. Nah, lah. Jadi, kalau dijodohnyo dek urang gaek, dek urang Minang, kalau lai apo, ndak ado, kini ndak ado zaman-zaman pacaran. Kalau dijodohnyo awak caliak dulu kan, baa kepribadian padusi ko, gadih ko, ndak baa doh, ditelusuri bana. Pado ndak dek urang Minang kan, ilang se awak. Ha, nan ciek lah suku anak awak. Ha, ndak tantu doh. Jadi itu berdasarkan pangalaman abang sabagai laki-laki ko. Iyo. Bara umua tadi? 29. 29 tahun lah, gaek, alun juo babini deh. Baa lai, Bang? Abang umua bara? Awak? Iyo. Awak 36. Abang lah babini? Awak? Iyo. Alun lai. Wow!